Udah kanto eh. Bener. Saya na order sa magkumpit ako lang. Ata, sabay sa binungo mo, kung ko nag-andong. Iya. Mga kamila.
Iba-iba, iba-iba,
Parah. Mana main? Kaya kayak bayu, takutnya kayak kita. Aku
Coba dah. Itu atasan. Oh, merapa penongan berapa mana kali tadi? Ini tu nak pengantin. Oke, pakai ruangan dulu, Mario. Itu na. Sedih. Tapi tak. Sudah aja kemarin. Besar lu ke bawah. Tidak tahu lah. Ngapain? Kami dekat buat lihatin kebayaan sini. Biar tu. Nimikyan na kita long karatamon sa atin ning kuan unta. Nah, yan to. Pag-uusang pantulong ta kita magkuan. Pag kita magduas nito. Di na magkasuusing natin babae. Hindi sa ako ba? Ano ba sa Nanti, so tingnan kami ng nahin. Ito yan na ba? Ipatagi na ba sa babae? Baka rin yung babae. Yung bayo kita tak. Pasok sa Maray iyo. pa rin nila. Well, unaray. Uy, Semangat ko ba? Angat ko. Ipakawa ba rin dito? Ang tanda? King ka na? Magkariat, pero isulog mo ito paliman niya. Kasiat to. Medyo na. Dari kagandahan tadi turin hal katak na atin na basa ko na dya. Mga sabto magbasa, atin na ang pamutyaw. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون وبعد فإن الله تعالى أحلى النكاح وندب إليه وحرم الشبهة ووعد إليه فقال تعالى ولا تقربوا الزنا فإنه كان فاحشة وساء سبيلا قال تعالى يا أيها الذين آمنوا خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تسألون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم فمن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال صلى الله عليه وسلم من نكاح سنتي فمن لم يأمن بسنتي فليس مني وقال أيما سب تزوج أجى شيطانك إلى أعوذ بالله من الشيطان Apa jaman tukannya? Ka magdumol to. Basod ko madto. Bismillahirrahmanirrahim. Nastaghfirullahaladzim. Nastaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum. Wa atubu ilaih ila min jamir harki Kusog-kusog ha, wey. mimma yaktaraku bil iman wal islam ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah.
Ini kuan murid kan bilang ya Bismillahi ala millati wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Usikum ibadallahi wa nafsin bittaqallah. Padura, wah, ikaw motor ba? Apa naman pa imam? Bismillahi ala millati wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Usikum ibadallahi wa nafsin bittaqallah. Patas. Siti Asmah. Besmar ini, Siti Asmah ini tuh. Besmar. Besmar ya di negara kita hasil atau panahnya kayu anaknya Siti Fatimah Asmah ya ramah kaksilukan ini usul di kacingan Taimah. Asmah ingat Asmah. Ini Besmar. Besmar. Muhammad Besmar. Besmar. Jadi magwakil ka ko hi Abdul Nasil. Atau dua pa imam. Ni anak kay mo in anak niya Siti Fatimah. Ayo paggulapin imam yan. Asmah. Diaraman mo pag siututan ni usud in pasingan mo. Sana. Sana bakal ito. Amin. Memang manok mengkerapatan kita lunan. Amin. Amin. Allahumma rabbana musaadatu nabi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ribu na ba itabutin kamera? Apa ya, Pak? Sawing kaibanan. Harap maribiya. Diyan kabayaran ni Mika. Para pamat. Oh, di mari. Libut kau. Kau sila matupatan. Amin. Amin. Tausug magpasampay sin magsuda. En magkusog lawi po. Beli mo po na naman kamagkuan. Kami intinda gusta. Di kami magkalok. Patas ko na beli mo mukha. Dili ka lima sa imam makan to. Amo na hinang palin. Wala na puno kamu batalan. Ante mapupaloko. May magulak ka. Siya ni pakuan ni lima imam. Na biyasahan Siya na kandi. Tenain ba na mo? Yung sod na kay mo. Unuhon, mulunlun, baya mo. Namaid na inusog. Namaid dayang siya tanog babae. Layang nangirog sa liway diyog. Obo sampai niatan, limingkod nagpatampal. Giling pa piutal pagiling. Aparan mo inda ulinin siya? Harap matu. Makatu. Harap matuan. Ina matun kanimo. Mariatu. Bukul lagi tu mana kuan sa may lusa. Bawali ka pa kanya, bawali ka mari, magbing. Makarote sama to. Yan po makaro. Pusing naman kita ini makatabang. Tugka na. Bay na magtoy. Paglas mari na. Last mari. Musan. Anak ko. Oh. Uy, harapan mo naman to. Harapasan man to. Nakamataod na. Usog. Melo na. Hari na kon. Mari ba?
buat udah jangan liguton gini. Tuan bawa ini kita kain na. Mayroon dia. Oh, ibat cari way nakagigiling. Kemari dia bawa itu. Nah, lihat tuh. Nah, oh, bisa. Paminga. Nakatulin na. Nah, ketupa. Masih sama ketuisap. Nah, lihat tuh. Nah, ketulis. Nah, kami canda kuman. Kami canda kuman. Las nah. Apa kana? Pumidagpak. Bebo. Wata na. Titiluat deh sabi ini. Tabi-tabi na sawa mo. Oh, Kayo manasan. Kayo manasan. Ano inuwan nila kuno? Ada ara inuwan. Nah, sini. Hop. Yan doon yung tuwan niya. Hari na sila. Ikot ko. Nah, ikot kami. Nakasimula ko. Din tabay halawa. Sila ko ni pagkamera. Inusog din. Nah, sekarang bagian kita 50 ini. Nah, pagpata na kamo muna. Balikat bagian kita tayo 50 ini. Dua na kamo. Dua ko kami ni dira. Yung babae. Dan dito yung babae halawa. Bang, tarik ko di sini. Kali wa bang maglingkod babae dan palmari. Nah, halawa yang babae. Panggilan pa pa na. Di menjadi hatu. Gaya dawa. Kagaramta naman hindi ang mga awal niya ato. Kayo manasan na to. Okay. Tampal mo to inasawa mo. Ano saan kasipukan mo kayo muna? Yan, nabihan. Itu ambil ke Allah. Ambil ta. Bukan tayang yan. Oh, diyan. Agbaya, tag mo. Agbaya. Ay. Cara. Sud ba ka? Aul pa kalingkuran dia ini. Magsukol na dya. Salawang bias. Gimana baso? Baso potek kan. Ili kalau aun balu mga Kailo isa. Aman mayroon ipon. Sud kita bang biad to. Well, lingon. Ganito ko magdalaw, binadda ko. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ini sirata mustaqim sirata ladzina. Sabu pasampay pa yung sila. Nandiyan ko sa wan. Bismillahirrahmanirrahim. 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 La ilaha illallah. Boleh juga. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaway na mama mo yung katan. Ini. Pangamandang. Sini naman kita yung kawan. Demikian na.
Amin. Amin. Hoy kita nag-agad. Wag mo. Aw, yun ako. Allahumma salli ala salat Boy, magkakaya din kita. Gal. Allahumma salli ala salat gal. La ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. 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 La Subhanaka la Allahumma salli wa sallim alaihi wa Allahumma ja'alna sawaban ala rawdatin min wasallim limin ana wali mayakun Allah wal malaikatu yusalluna 'alan nabiyyi la ilaha illallah ar-rahmanur rahim la ilaha illallah ihdinas siratal mustaqim la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah subhanallahi wa bihamdihi alamin Allahumma ighfir lahu warhamhu fi jannatin maswa Allahumma ighfir lahu warhamhu liman asfala ya yang bahati sabda amin ya Allah kalemu ya mati sarasam bermakamian Allah amin ay anba'u bika matrudin faghfir lana walil muslimin ana waliman yaqulu Allahumma ngayon pa yung babae. Siapa ba? Ziarah kau. Belau minkum.
Sulukan natin sing-sing palimasin. Ulian naman ito na niya. Pasura naman to. Kain lima ni, kain lima niya. Kawain lima niya. Ajay manis. Nabiat to. So guys, ziyaran niya ay lima simbahan. Ay, hindi. Tuwag-tuwag kami na marihian na. Hindi. Ay, hintayin na ano ta. Hindi. Nandiyan ako malan. Ziyarat ko lima simbahan mo. Yan to. Ziyarat ko lima simbahan mo. Isun mo na yun. Babae na. Babaimot mo na kumaon. Pagos puton mo yung bakas ng biyaputan niya. Abutan mo yung lima Amo niya. nga nakawan nilo. Mga Makakinakan nilo. But na kayo na. Tungkol pa. nakakinakan niya. Nakali kayo na. Sap saya ba kita ini mga bata. Suway naman, Pepe. Ako na. Gusto kita matukan niya. Upon, sige na. Gusto kita matukan niya. Samit na kayo na. Kaulan niyo. Pagkasan ka mo ay sabi magpataod, ba't bungkulan? Sarap na ang kakamot ba? Di ba na ini pag-uusap kaya pinili sa likiya manan? Mag-isap sa liilo. Magkaat kita. Na, sungitan niyo. Magkamisan to kali. Kamisan pa. Puta na magtuoy. Ayat to. Nabiat to. Namasungit-sungit pa. Manok pa. Ay, may itlog. Iklog mo na. Daran manok. Kasi turo na talang ito. Kasi turun lang ito. Apa? Jangan. Jangan. Tidak boleh. Oh, tidak boleh kan? Naway sa mainan. Tidak boleh. Nah, Nangulo na kamanok kilo. Nangulo na kamanok kilo. Dahil payayaw na. Dito sudah. Siya saja manok ko na. magaling sarap. Pareha ba yung pagkawan? Uy. Yang na. Huwag yan pala. Bumik to. Na, tingin. Sa sukali lagi. Siya naman na. Kauno na ni warayang ikagawa. Iwat ka mo. Napayayahon na sa kwe. Sambu-sambuan na pagkaon. Pagkansog ka mo. Ikaw na daw pag-uwi. Iklog pa kay Sabah. Iklog pa. Iklog pa. Siguro. Iklog. Nakakoy sa mga Kuloan na lo. Nakakoy sa mga Kulo ko na kayo. Alot. Tungkol sa... So, kasi si Buwan Andano. Ako ba ang dami? Suwangin na kahi. Pasaluhan yun lima niyo. Ayan pa. Pagbayan liman yoy. Ay, pag-isa nag-aaral. Harap natin. Kawain lima niya, babi. Magsungit pa ka mo kanya. Sumungit ka pasimod mo. Sumungit siya pasimod niya na magbiyanin lima niyo. Balik na ba? Balik. Last. Last part na. Last fight na. Palaan pagkuhan yun.
berangkat pengantin. Ando kaliyo kita nyo katan sendiri di nalitan-itan, mga kita nyo doa supaya pengantin panjang umur. Ayo kita nyo berangkat, kita nyo ready katan. Sahabat kita ukululi anak di magtutumpak makir. Ando kailo isi minat sinamon long tanuri sa group iwan sinamon long tasahaya group ando kailo yari numbol namo bang supaya makaw magtalagyan di pasal yaring katuan namo ay numbol ninyang putak 5 pasal way simulik kyototan singkura. Ando kailo si biyamet mangalay pagsulat kamo rin kailo singan niyo supaya kami makatagkan niyo. Yes.
Ito yung biya, Rax Million. Wow. Okay. Yang nah, kau wajib yan. Yang pemenangnya yang seterusnya. Siapa yang bernama? Ano na, way panata, agyatan, yan na. Pemenangnya adalah Dotski. Ano na? Ya, itu dia Dotski. Ya, kalimalah kaso tinggi. Na yan na. Oh, at yato. Yari ba, subol? Subulin na na. Ya. Itu tempat-tempat ini simula punya. Setudo. Yari na kuno isang bayan nini, my darling, sulit kau sayang sahih. Aha, no say.
Mahu nanggalay na mahiyoto, mataon na nagjuro na kanila, magkamamula-mula na pangisip ng kilima, isan lamay binasa, isan lamay mapaya, na maasa magunaw piyak sa himanisan, mundo ay kagawahan, mundo ay kaluhian, na mabanggamin hakalangan kami, nagsurong ng tiyangi, asal sila magiyuti, na maasal sila matagi, ikaw ang luli-luli, kita ay nambagli balonay. Lalay, at badyo itong imanis makapuno, pagsahay na walang ito, sa panahon to, ikaw ay paglawago, ikaw na magkamula-mula na, ilato tapatay nga, kabag-kabag-tunda ka, isa na maparadyoga, ilato tapailong, diagilikan pansulong, gumasin jipon-jipon, pagsahay at ayabot, lolay-lolay. Lolay, lato tapabitis, iyahin o tamatis, sa mausurang talis, di na makita mga lapis, malapis sa sarina, pangwahi, maya-baya na mamasabot na maibunga, ay kawamang lama-lama, saksikaw, hada-awa, si-maksi, babae, sini-sini, na mapinsan, surat sabi, di na makita malugi, asal di na, diintang tuwa talaga, na mamahal kita, saan kau mapupunta, sambuang na Manila, usong tawi-tawi, awon hanggang babae, irong-irong, pais-pais buwahan, namatay, lalata, ilong, ang sila na maumoyong, tawain sila, pagkawamula-mula na, ikaw magkawa na may noon, pangalay, mapagod, pangkasing na imaksyon, magitungan, tato ay nalugian, paming nagsikatan, Pandiring na yan. Hoy, style lang. Senyum dulu.
Siti. Senyum dulu. Santik kau yang senyum-senyum, beritahu. Senyum, oi belum lagi. Senyum, senyum dulu.
Hoy, pag ginagawa mo rin ang lain. Okay. Senyum dulu. Okay, tuloy na siya. What if you're getting a new? Look at building and then oh, bye. Sunny
Action. Baik nah, terakhir senyum dulu. Ay na magpalugas lugar kayo po kayo. Biyaw ini seperti apa? Oke, hari ini.
si tarik dayang bajumu. Yan na, isa pa yung sumano. Ayaw na ka mo mainu-ino. Yung si Marmayo malaguro. Si Maro ilalang-ila-ila-ila. Si Maro ilalang-ila-ila-ila. Sa malakyan dinuya, alasan na susuka udyana. Sana ko'y namagbiaya. Si Maro kurang kawala. Susaw si Maro kurang kawala. Nakalay-nalay baju pulang, aku tunuh pagkamulang. Nakikikijut hangawang, naman taon ini pandiniya. Si Mano ilala-ilala-ilala, si Mano ilala-ilala-ilala. Nakala tunuh panipundang, sagsakawang sagsakawin. Nakakawang na siya yang kita. Ayaw na ka mo mainu-ino. Yan itunulan si kalangan ko. Ikasampay matukan iyo. Ay para sa maglakulan ko. Si Mano ilalang-ila-ila-ila. Si Mano ilalang-ila-ila-ila. May nakakita na may taan. Narang mayroong pabalik ka. Yan na tulong kanyang karat. Isip ka pa tuloy tulad si Mano. Isang kamitis, nariya puno rin ang kamatis. Namisan ko ng surang galis, di na bago malapit si Mano.
daging. Ayo kita goyang dua jari, angkatkan daging, uyuk-uyukin.
Sila na isaw. Way pasanti may mula sa tuktok. Dairi. Wow. Pairi. Sakong. Wow. Na mo ang palimatong yan atas plin kimita kamu sinistay niya ini wayron pa ando kayo yung nakang magwi kita nakamu siniwan na mo di matong Bunal. alip pa Obla
sige siyang baik. Indak ko na ngalay, ayaw magsusat, ay nabayari tanto pialabay. Langka, nagpadyo, itong malis makapunong. Pagsangay alam dito, isang malautong, isang limulay tahon. Pag sila nabauloy, umulit na mag sila. Magkamula-mula na, hila kung tapatay na. Kabat-kabat pat na nga, nababisang maparatsuha. Ikapaglaya ko ma, ay daay ka maluma. Kumapusing tamdaman, masi-masikiya lang na bata-bata pikatan. Langka, nagpaliw-paliw, nalay ay duto. Ito magsumo-sumo, buwaan, ingat mo buwaan. Ispirit pangalayan, pagkamito pagkalang, isang pagkaadlawan. Isang tingog lagawan, nababisan laway marutang. Pinda sarang-sarang, pangaturong pabaran. Hindi ayaw masusa, pagtumot-tuwak kita. Pangako nakakisa, na magaman sinagaw na. Langka, masi-masihan ito. Pagkiyara ito, nakiirong-irong. Dahil lalakailong, isang sila maumoyong. Umuyung na may sila, ang waing baya-baya. Nakamasakong na may bunga. Buwaan, pintalima guwaan. Hindi kalasahan, ay kumag-alang-alang na pandi na kamurayan. Langka, pinatupak. Di babae malingkat, karitong animupak. Tungmusin apak-apak na balungmusin malaikat. Matawid din paminat, nagsamulak sa ulak. Nagsamulak sa ulak, nagsamulak sa ulak. Nagsamulak sa ulak. Belud kami ninilubonding. Ano nukas na, pero di tatalan. May style na siya batok pura itu. Ay! Kapag ito na yan, Tuntutan mga yun nasa puno. Puli ka. Kuwan ko mari. Ay, andak mo, sonde. Lagayin ba na mo, nagpapakain na, di ba kan kain na? Mapasalamat to, wag ka mamaya. Pinataw na wala din badyo Okay, music.
Oi, banana kono. Banana kono golong parit ya. Nabustak dayang imbigi. Nabustak imbigi. Bigi ono. Into aku. Bagus kamu betul kata ko. Oke. Pasensya kamu mengatai mongon kurang kuah. Namur aku manila paliat to na nakasangkot. Dahil para kay Bapak ya. Bapak. Oh, ano? Naigi maipon ko. Gara-gara kamu ya. Karang-karangnya. Ama sinusur. Katuan nembo. Ano yan? Ama sinusur. Apa nasa simpan mo? Ada yang ikaw may mga pulot na tayo na. Oke, yang turun yang pamungan kurang magsukol kayo katan. Oke, magsukol kayo katan. Naren, namustakin lagi. Oke daun.
Kita Pak. Ay kan simbo angin. Sama-sama kita. Itu kan ada bagetku. Ego please. Bukan 2 gelas. Main. Oke. Ang paginom lang ko. Oh, hindi nagbus. Suntat karuwa-ruwa. Karupangan.
Minta goro yang gue bangun kekala. Oke, lumag na ginamit ang buok. Ano yung bakay? Tad ko sumang ko na yung panakti. Ni kakilala sa nitaw rin din katan. Haro na yan yung bakay mo rin din katan. Yang tunay sa nagpais-pais at pato. Makapano bago. Tayo di maipuy. Musik berkonti.